Regional uşak yaradıcılık festivali topladı eni dans kollektivleri Tarakliya kasabasından hem Gagauziyadan. Uşaklar çok sevinerlär bölä festivallerä, çünkü herkezi özledi, açan kultura evleri dolu insannan. Uşaklar kendi talantlarını gösterdilär olayın musaafirlerinä. Horeografiya janrasında küçük payalannarın grupasında ilk hem ikinci eri aldı Tarakliya kasabasından oyun kollektivi. Orta grupada en ii payalan oldu Valkaneş kollektivi, ikinci eri aldılar Tvarınţadan uşaklar. Büük grupadan payalannarın arasında ilk eri aldı Tarakliya kasabasından oyun kollektivi, ikinci Çadır muniţipiyasından. Baaşışı aldı Tarakliya kasabasından kollektivi. İnstrumental janrasında çok payalan vardı. Gagauziyadan pay aldı Deniz Kışlalı Çişmä küüyündän. O aldı ikinci eri. Bizim kollektiv pek seviner bu festivali. Neçinki bu festival yardım eder bizim kulturasını hem istoriyasını. Biz pek sevineriz, ne bizi çaardılar bu festivalä. Biz isteeriz, ne bölä festivallär taa öteyä geçärdilär hem bizi onnara çaarardılar. Bän isteerim, ne ilerä dooru bizä gelär musaafirlär hem biz dä gelelim. Мы считаем, что такие фестивали с народными танцами очень важны. Biz sayêrız, ani bölä festivallär, neredä açıklanêr halkın oyunnarı, çok önemli. Neçinki gençlär büün unudêrlar kendi halkın adetlerini, kulturasını. Tanţlar baalı halkın istoriyasınnan. Bän düşünerim, ani lääzım insannara göstermää bölä gözäl, meraklı oyunnarı. Ne taa önemli, ani oyunnar göstererlär halkın istoriyasını da. Onuştan isteerim, bölä festivallär yıl-yıldan taa gençelsinnär. Таких праздников и таких конкурсов становилось всё больше и больше. Мы участвуем. Bizim kollektiv pek şen pay almaa bu festivaldä. Lääzım ilerletmää bizim istoriyamızı, kulturamızı, adetleri. Biz dä lääzım brakalım onnar basılsın. Lääzım brakalım evlatboylarda hepsini. Festivalin musaafirleri sayêrlar, bölä festivallär yardım ederlär incä zanaatını taa üüsek uura kaldırmaa. Та народная хореография, которая является Bizim horeografiya, o bizim gagauz halkın paalılıı, o kaldı bizim oyun kollektivlerin üüredicilerin üreklerindä, cannarında. Festivallär yardım eder korumaa hem gençeltmää bizim istoriyamızı. Neçinki festivaldä üüredicilär var nicä gençeltsinnär kendi bilgilerini. Вот это богатое наследие, потому что фестиваль — это методическая работа для хореографов, которые работают в этом направлении. Они замечают друг у друга какие-то наработки хореографические, какие-то особенности. Umutlanêrız, ani bütün yıl biz pay alacez festivallerdä, konkurslarda. Hem hiç kimsey bizä, bizim uşaklarımıza köstek koymayacek incä zanaatında. Pek umutlanêrız, ani zor vakıtlar geçtilär, ani islää vakıtlar gelerlär. Festivalin kurucuları nışannadılar, ani bu taa bir küçük bir adım bizim kulturamızı korumaa, kardaş halkların istoriyasını üürenmää. Мы пригласили наших добрых соседей гагаузов. Biz çaardık bizim yakın komuşları gagauzları, ki onnar görsünnär bulgar kulturasını. Biz dä tanışalım gagauzların kulturasınnan. Bölä işlär bizim üülen tarafımızda bizi birleştirerlär. İsteeriz bu festivali herbir yıl yapmaa, yıl-yıldan taa gençeltmää. Не только республиканского, но даже и международного. Моё мнение, что мы должны искать себя. Bän düşünerim, ani biz lääzım aarayalım kendimizi, bizim kultura lääzım aarasın kendisini. Festival önemli hem lääzımlı. Burada bän gördüm muzıka instrumentlerini, angıları unuduldu. Sayêrım, ani bu festival yardım edecek enidän onnarı ilerletmää. Я видела много инструментов музыкальных, которые были забыты здесь, и хорошее начало, чтобы они возродились и это всё развивалось. Festivaldä pay aldı 140 uşak Tarakliya, Tvardiţa, Valkaneş, Çadır kasabalarından hem Çişmä küüyündän. Onnara verildi medallär, diplomnar hem başka baaşışlar. Oleg Duloglu, Leonid Trifonov, GRT Haberlär.